Бері қара, Джоти. Бұл іске мандарды араластырма. Бұл мәселе тек екеуімізге қатысты. Соңғы кездері елдің бәрі сенмен тіл табыса алмай жүргенсің. Мигна мен Джотидің достығына сызат түсті. Егер мені шынымен жақсы көрсең, қатты жақсы көрсең, бір тілегімді орындаш. Иә, бірақ... Кангана махабаты үшін соңына дейін күреспек. Братна, мен сені сүйем. Тағдыр жолы. Бүгін. Жібек жолы телеарнасында.